nungsirawaisinawsing ngasi injang maten sida tharoi thongba ama yaureko tharoi thongba yaure tharoi thongba je khoi kana tawtre mai kangjeng gida mai am tawtre do mai hapsala gadi haroi nam haptre kanga dum cha dore ko aro sidana nganu thongba silu yamtre nganu thongba je nganu thongam yaure sida samaroi leire aduda tilu ama yaure ko saksi leire adudagi hojare ji ko adude hongno torage ko adude tharoi je mai yaudra mina kang ta haile khaido hongno torase ko adude tharoi je mai yaudra mina ngasai nganu thongba khaduga sase ko to khaijare tharoi je mai yaudra mina sapyate